Télévision en direct de cette importante cérémonie de prestation de serment des juges de la Cour constitutionnelle. ROL aura lieu ici, au niveau du salle, de la salle, pardon, de la grande salle de congrès du Palais du Peuple, où le décor est déjà planté, comme vous le remarquez au travers des images qui vous sont proposées par Jirens Kelani, et par le biais bien sûr de JR Diakadi. Regardez, une salle pratiquement archicomble, et au niveau de la tribune, il n'y a qu'une chaise, c'est bien la chaise présidentielle. Derrière cette chaise, il y a deux drapeaux, le drapeau de la RDC et le drapeau de l'Union africaine. Et devant juste la chaise, devant la chaise présidentielle, il y a un autre drapeau. C'est là où les trois assermentés vont prester serment devant le magistrat suprême ici au niveau du palais du peuple. Le décor est donc planté, allais-je dire. Au niveau du balcon, il y a certainement le public qui est là et les invités, les honorables députés et sénateurs y sont, quelques membres du gouvernement également. Donc, le décor est bien planté. Tout à l'heure, la cérémonie va devoir commencer. Les invités, comme ils sont déjà là, ils arrivent l'un à l'autre. On n'attend plus que dans quelques minutes l'arrivée du président de la République, le chef de l'État, Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, pour présider personnellement cette importante cérémonie de prestation de serment des juges de la Cour constitutionnelle. Je ne serai pas seul. Hein. La RTNC a mobilisé son arsenal tant au niveau technique qu'au niveau du personnel. Nous y sommes, tant en français qu'au niveau des langues nationales. Tout le monde est là pour la retransmission directe de cette importante cérémonie. Et nous y serons jusqu'à la fin. On vous fera le détail de cette cérémonie à quelques détails près. On vous donnera certainement à quelques détails près. C'est pour vous dire que la RTNC... C'est les dehors du Palais du Peuple. Quelques militants et combattants sont déjà là. On n'attend plus que dans quelques instants la présence du président, l'arrivée du président de la République. Giscard Koussema et Jessica Bassele sont avec moi ici. Certainement, Jessie va nous faire découvrir les assermentés. Giscard Koussema, un complice de tous les jours. Nous allons commenter cette importante cérémonie. Et au niveau des langues nationales, nous avons Mami Mambweni pour les Lingala et Godé Kabundi pour les Chiluba. Et nous allons également récupérer quelques confrères qui sont du côté de la radio pour venir commenter ces grands événements aujourd'hui, ici, au Palais du Peuple. Dans quelques instants, le président va devoir faire son arrivée ici au niveau du Palais du Peuple. Et la RTNC est là, grâce à l'initiative, à la clairvoyance de son directeur général Ernest Kabila Ilunga. Nous y sommes en tout temps, en toutes circonstances. Nous y sommes pour vous faire vivre à quelques détails près les grands événements qui se passent en République démocratique du Congo et qui méritent bien sûr une retransmission en direct. Giscard Koussema. Merci beaucoup Blaise Bokokia Sanza. Le jour J, c'est aujourd'hui donc mercredi 21 octobre 2020. Il ne s'agit pas, comme vous l'avez constaté, d'une séance parlementaire. Il s'agit bien d'une cérémonie de prestation de serment des trois juges constitutionnels. Ils avaient été nommés par le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo à la date du 17 juillet de cette même année. Et conformément à la loi organique portant organisation et fonctionnement de la Cour constitutionnelle, en son article 10, les trois assermentés, les trois nominés prêtent serment devant le président de la République, Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, qui le reçoit. Et il est le seul à avoir cette prérogative et il ne la partage avec personne d'autre. Et cette cérémonie s'est faite en présence des élus du peuple, députés nationaux et sénateurs. Vous les avez vus à travers ces images reconnaissables par leur cocarde, leur tenue d'apparat. Ils sont là, députés et sénateurs. Ils ont rempli la salle de congrès du Palais du Peuple pour assister à cette cérémonie comme le prévoit la loi. Et tous les autres membres du corps constitué sont là également. La population a pris d'assaut la salle qui est pleine, une salle, vous le savez, construite pour accueillir 5000 personnes, mais on est au-delà, disons même au double de ces prévisions. Et les abords du Palais du Peuple, comme vous le constatez également, sont pris d'assaut par de nombreux militants. La population qui est venue en témoin comme tous les autres. Ils sont témoins donc de ce grand événement de prestation de serment des juges constitutionnels. Nous sommes donc ici pour la prestation de serment. Pour rappel, il s'agit de M. Dieudonné Kaluba Dibois, Madame Kalume Asengo Tcheoussi Alphonsine et Dieudonné Kamuleta Badibanga. Ce sont les trois juges constitutionnels nommés par ordonnance présidentielle à la date du 17 juillet de cette même année. Vous avez raison de dire jusqu'à prochainement, chers téléspectateurs, ici au niveau du palais du peuple, comme vous le remarquez, c'est vraiment une ambiance bon enfant. Nommé depuis le 17 juillet dernier par ordonnance présidentielle, les juges concernés ont attendu pendant près de 4 mois pour voir finalement le soleil. Alors le soleil s'est levé en cette date du 21 octobre 2020. Leur nouvelle fonction dans cette haute cour dont le président assure également les fonctions du président du Conseil supérieur de la... Chers téléspectateurs, depuis son accession au pouvoir, au terme des élections de décembre 2018, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tient mordicus à faire de la République démocratique du Congo un état de droit. C'est un nouveau paysage dans le microcosme juridique et judiciaire qui permet aux cours et tribunaux de dire le droit sans discrimination des classes sociales. Pas de justice des riches, pas alors de justice des pauvres. Tout citoyen est égal, tout citoyen congolais, allais-je dire, est égal devant la loi. L'histoire est récente. Des intouchables dans notre pays. C'est un processus qui doit se poursuivre tout au long. Aux magistrats de dire le droit sans interférence politique, c'est du jamais vu et du jamais connu depuis la section de notre pays à la souveraineté nationale. Les cravates, les koulouna en cravate, le fait de voir les koulounas en cravate tomber dans le filet de la justice et être jugés au filet au de tout le monde, ça sort de l'ordinaire. C'est justement cette justice, très chers téléspectateurs, qui tardait de voir le jour un jour dans notre pays, qui se veut aujourd'hui démocratique comme la République démocratique du Congo. Les bases solides sont posées. C'est aux cours et tribunaux d'en saisir l'occasion. Nous y reviendrons tout au long de ce reportage. Comme vous le remarquez, les invités arrivent. Les invités arrivent. Le protocole d'État a prévu que au plus tard à 10h45, ça sera l'arrivée du président de la République, sauf changement de dernière minute. C'est un grand homme d'État. Il peut y avoir d'autres obligations qui peuvent permettre de ne pas être à 10h30, mais au moins le protocole. De manifestation. Jessica Bassele, est-ce que nous pouvons avoir une idée sur les personnes qui vont prêter serment tout à l'heure? Bonjour Blaise Bokoka, bonjour à tous les téléspectateurs de la radio-télévision nationale congolaise, la chaîne de grands événements. Nous sommes là, la salle est comble et trois personnes sont à l'honneur aujourd'hui. Ils sont à trois, une femme, deux hommes. Allez, on va commencer par la femme. Par la femme, tu veux qu'on commence par la femme? Commencer par la femme. Allez, la femme, elle s'appelle Alphonsine Kaloumé. Alphonsine Kaloumé, une femme qui a été nommée par Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, le président de la République, à la Cour constitutionnelle. Elle est mariée à un magistrat. L'a promis siéger avant d'être nommée à la Cour constitutionnelle. Elle siégeait au Conseil d'État depuis 2018, après avoir été conseillère à la Cour suprême. La deuxième personne, on découvre la deuxième. Allô. La deuxième Allô, allô. Le Congolais Allô, allô. connaît parce qu'il a fait le conseil 100 jours. Il s'appelle Dieudonné Kaluba Dibois, professeur À l'université de Kinshasa. Il est né à Mbuji-Mayi le 4 février 1966. Il est docteur en droit public avec la plus grande distinction depuis le 31 août 2010 de l'université donc de Kinshasa. Il est professeur à la faculté de droit de la même université. Il est également avocat à la cour d'appel de Kinshasa, Gombe. Aujourd'hui, hein, il est juge à la cour constitutionnelle et il a exercé comme conseil devant la cour pénale internationale. Il est auteur de plusieurs publications scientifiques en matière de droit public et Nous allons certainement la découvrir. Mami Mamboni, l'ambiance est totale ici au niveau du Palais du Peuple pour cette importante cérémonie de prestation de serment des trois juges de la Cour constitutionnelle. Matondo mingi, Blaise Bokokia. Bandeko balandi manaka ma Radio Télévision Nationale Congolaise, ya solo tozwami awa au Palais du Peuple. Lelo ezali opesi mbwa mbwa boyi etumba na ngwaka kati na milulu minene mekosalema au Palais du Peuple. Ezali bongo milulu mya bolapi ndaye to mpe seleka na bazuzi oyo ya likolo to mpe Cour constitutionnelle oyo basilaka bongo kotia obibonga ya bango na mokambi ya ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na mokanda mobeko moye atiaka nzongoloko ya boponi bongo bazuzi ba likolo mpo ya bosali misala kuna na Cour constitutionnelle. Ebongo lelo ezali mokolo monene moye bobongisami mpo na bango na kolapa seleka liboso ya Nzambe, liboso ya mokambi ya ekolo lokola mpe liboso ya bana banso ya République démocratique ya Congo. Lolenge bozali kolanda na bilili awa, Palais du Peuple, mingi mpenza ondako ya makita ya congrès, esili bongo kotonda na etuluku ya bato baye tozali kozela boyei ya tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo nde akokamba bongo milulu miye wana. Kasi na mwa ntango moke bokolanda nyonso onzela ya manaka na Radio Télévision Nationale Congolaise. Po ya bandeko banso baye bazwami na Kisangani, Boyoma, Singa Mwambe, Pilipili Bede, na Équateur, Mambenga mpe bipai na bipai, bokolanda onzela ya manaka ma RTNC milulu miye mikosalema awa oyo ngoma mokonzi Kinshasa, mboka mokonzi ya République démocratique ya Congo. Ya solo tokokundola bino ete eleki sika sanza 4 mobimba uta mokambi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo atiaka maboko omokanda mobeko moye aponaka bongo bazuzi ba likolo ya Cour constitutionnelle baye bakosala bongo mosala mwa bango oyo mabele ma ekolo Congo démocratique. Bango bazelaki mpenza sanza 4 mobimba, kasi talaka lelo ntongo esili kotana mpe ngonga ekoki mpo ya bango kolapa ndaye to mpe seleka eboso ya bato bana somi ya ekolo Congo démocratique na ntina na kobanda bongo mosala mwa bango. Lokola boyebi ete mibeko lokola mpe bosembo yango nde ekotombolaka ekolo, bosembo yango nde ekotombolaka mboka. Soki mboka ezali na bosembo te, soki mboka mibeko mizali te, bazali kotambola na bonyama, mboka ena ekozala mpe ya makasi mpenza te. Kasi soki bosembo ezali, bosembo eponi moto te, bosembo ezala mpona moto, ezala mpona mokongole nyonso oyo ayebi ete likolo na mibeko, yango ekosala ete mboka etombwama. Na yango uta mokambi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azwaki bongo bokonzi uta mobu 2016, alingaki ete ekolo ya biso ekóma mpenza na état de droit. État de droit elingi koloba ete moto oyo asali mabe, asali mbeba, akokangama mpe akozwa etumbu bo esengeli. Kasi na mikolo miye tomoni ete ya solo misala yango mpenza mizali kotambola na ndenge elongo. Omona biso banso nsombele suka bisanga lolenge bazuzi ya Cour constitutionnelle to mpe bazuzi ya likolo bango bakolapa ndaye ya bango mpo ya kosala bongo mosala mwa bango na bo esengeli o République démocratique ya Congo. Na nzela ya bilili bokolanda manso oyo RTNC ebongisi mpo ya bino, ezala nzela ya radio lokola mpe onzela ya Télévision Nationale Congolaise. Zambi RTNC ezali bongo mwinda to mpe eyamba ezali katikati ya mboka. Esengeli ntango inso milulu mizali kosalema kati ekolo, baye bazwami osuka ya mboka to mpe okati ya bituka ya ekolo ya biso, bango bakolanda onzela ya manaka. Na mwa miniti moke tozali kozela boyei ya tata mokonzi ya ekolo. Blaise Bokokia, malobo mboka. Où que vous soyez à travers le monde, très chers téléspectateurs, la RTNC est mobilisée pour vous retransmettre en direct cette importante cérémonie de prestation de serment des juges de la Cour constitutionnelle ici au Palais du Peuple, où la cérémonie sera présidée et tout à l'heure par le chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Mais en attendant, L'arrivée du président de la République, nous l'avions dit, le décor est planté, les invités arrivent l'un à l'autre dans cette grande salle de congrès, invités au nombre desquels figurent les corps constitués, les diplomates accrédités en République démocratique du Congo, députés et sénateurs, membres du gouvernement. À cela s'ajoute bien sûr le public qui se retrouve au niveau du balcon. Et parmi les membres du gouvernement, de loin j'ai aperçu la présence du ministre de l'Urbanisme et Habitat, Pius Muabilu Gode Kabundi. Twasakidila wetu Blaise Bokokia Sanza tudi tujadikila bana ba mwene Kongo bonso badi bikala batula bungi buntundu ne ngenena mu nzubu munena wa Palais du Peuple udi muikala usanganyibwa mu commune wa Lingwala bua kunujadikila bua se bikuambila bidi mpata mbimpa wewa nkayeba wa dimuena munuemu mu nzubu munena wa Palais du Peuple bantu bonso ba nseka ne nseka badi bikala basanganyibwa bualu bua se ndituku ne diba divua dikala dilongolola bua kumona mushindu wa se batshipa tshieleka kudi bandumbulula bilumbu anyi bajuge basatu ba cour constitutionnelle katshia bamuna mushindu wa kubatenteka tshianza kudi mfumu wa ditunga ntombolo kala dipa dimbele mu tshina bua kuvambuka boyi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mwanza nkongolo lukanda mvula wa mudimbi uvua muikala mujadika bua se ditunga dia Congo démocratique bidi bikengela bua se dimona mushindu wa kuikala ni bandumbulula bilumbu bajalama ni balelela bualu bua katshia ditunga dia Congo démocratique baditeka mu tshienzelu bonso bavu koko kabavu bikala bajadika bua se bidi bikengela bandumbulula bilumbu bilumbu bikumbana badi babikosa babijadika bikala koku nansha bua tshinyi bualu bua mutshima uvu koku buivi buvu koku diangata bintu bia benda dinyenga mpango ya benda dienza malu mabi nanku ke bualu kayi bavua badiatakaja bundumbulula bilumbu munda mua ditunga dia Congo démocratique nanku lelu eu pa diba 11 njajanja ndiba dikala mukukula kuyuka Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mwana wa mowa mai wa kanyinda bua kumona mushindu wa kufika munu mu nzubu munena wa Palais du Peuple bua kunujadikila bua se muikala ne bantu tshitema mu basambombo bakadi bikala bamane kukala bateka mu tshienzelu basatu aba kubavu bashala bikala benza majetete kudi bena tshima muenda wa bukalenga mbua kumona mushindu wa kubiteka mu tshienzelu nanku bivua muse ni babilongolola makelele na babilongolola malaba makelele ulwalo ni balongolola bionso abi bikala bela mpata kadi mpindieu mfumu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo wajingi bua se bilondeshela tshibungu tshinene tshia meyi tshidi babikila mu mfalansa se constitution kabiena bikengela bua se bandumbulula bilumbu bikala bashala kabi bikumbana bualu ditunga dia Congo démocratique mwamba se tshikala état de droit nanku mu état de droit bidi bikengela kabadi ne kabadi konso kikala kakumbana ke bualu kanu bamuna pambelu bena bisumbu bionso bia tshididi bidi bikala bito Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo nyama ku mikolo nzubu munene wa Palais du Peuple bantu mba mujinga misambu idi koko bena nkobu bela bena bindanda bela bena ngoma bakuma anu bua kusekelela bua se diba divu dikujadika ndivua dinjila bua se bamuna mushindu wa kuenza bua se ngenzelu wa mudimu muakana ne mukumbana mu bandumbulula bilumbu amuna mushindu wa kuikala munda mua ditunga dia Congo démocratique ke bualu kayi nudi batumona tetu balwenyi kafu mumbuku ndejo mwana kumupadi tshiwanya nkwada kumutuma kudi kwabu tudi bikala muaba eu mbua kunumvuija malu onso mu bula ne mu butshiama mushindu udi mikala apitakana bualu bua se nzubu wa Palais du Peuple munzulula kubangila ku diba isambombo wa mudinda wa lunkelu nanku bionso abi bantu bidi munkatshi mua dibuela toni patu tuakula apa we mutangila munda nusangana bua se nkuasa ya kusomba ikadi mishale ya kubala ku minu mbua kujadika bua se kudi bavulu batshipuita munu mfuanka ba mu tshimenga batshipuita munu mfuanka ba ditunga dijima hamwani banguvena ne bantu bashilashilangana bamfumu ba kabukulu bonso mbatuilangana muaba bua se bamuna mushindu udi batshipa tshieleka kudi balundumbulula bilumbu banena anyi ba juge constitutionnel ba mu cour constitutionnel badi ne tshia kutshipa tshieleka mbua kumona mushindu wa kusombesha bukalenga biakana bukalenga buvu kumpala buvu bua muntu udienzela mudiye musu bua mpindieu bua mowa mayi wa kanyinda bidi bukengela bua se muntu ne muntu enze mudimu mumanye ne tshiambula matadi ntshiambula matadi tshienda ntshienda tshia bena mudimu tshia bena mudimu bualu bua kumpala bakavu bato mu nsampu bato mu kaleji ne kabi bikala bikumbana to ndi mumanye ne mu tususu tutula kumpala ne tumone mushindu wa kunuambila misambu ya UDPS idi mikale yimbuibua misambu ya bena AFDC idi koko bena bisumbu bishilashilangana badi bikala batwa. Bu mudi NLP bonso badi bikalangana anu muaba eu mbua kunujadikila ne lelu upesha mutubu bamba kwetu se upesha mbua mbua wangata. Musambu yonso isombela balongolola idi lelu yimbibua bua kubajadikila bua se ditunga dia Congo democratique kadivua anu diabu to. Ditunga dia Congo democratique ndia muana wa Congo mujalama ne udi musue bua se ditunga diye kumpala. Merci beaucoup Gode Kabundi. Giscard Kusema, c'est une ambiance bon enfant qui se passe ici au niveau du palais du peuple. Nous avons à la fois les images du balcon et à la fois les images de l'avenue triomphale. Je crois que c'est par là où le cortège présidentiel va arriver avant de faire son entrée ici au niveau du palais du peuple. Tout est fin prêt ici au Palais du Peuple pour cette grande cérémonie qui sonne en réalité l'épilogue d'un processus de la réforme de notre justice qu'avait entreprise le président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ça s'inscrit donc dans la droite ligne de tout ce qui a été fait dans les secteurs de la justice. On se rappellera que trois autres moments importants avaient été vécus. Le tout premier, c'était en date du 20 février 2020. Ce jour-là, le premier président de la Cour des cassations, les procureurs généraux près la Cour des cassations, les procureurs généraux près le Conseil d'État, le premier président de la Haute Cour militaire, l'auditeur général près la Haute Cour militaire, ainsi que le président de la Cour des cassations avaient prêté serment devant le président de la République qui en avait pris acte. Le chef de l'État, par la suite, a également reçu les serments à la date du 2 juin 2020, le procureur général près la Cour constitutionnelle. Et enfin, le 4 août de cette année, le premier président de la Cour de cassation, les présidents et conseillers à la Cour de cassation, les avocats généraux près la Cour de cassation, les présidents et conseillers au Conseil d'État, les avocats généraux près le Conseil d'État, les conseillers à la Haute Cour militaire et les avocats généraux des forces armées avaient également prêté serment devant le président de la République qui en avait pris l'acte. Donc aujourd'hui, c'est l'épilogue de ces processus de la réforme par une ordonnance, nous l'avons dit en début de cette intervention, à la date du 17 juillet de cette année, le président de la République, chef de l'État et magistrat suprême, s'était plu de nommer trois nouveaux juges constitutionnels conformément donc à la loi. Il avait nommé ces trois qui vont faire partie des juges du Cour constitutionnelle. Et l'article 158, alinéa premier de la Constitution de la République démocratique du Congo, dispose que la Cour constitutionnelle comprend 9 membres nommés tous par le président de la République, dont 3 sur sa propre initiative. 3 sont désignés par le Parlement réunis en congrès et 3 désignés par le Conseil supérieur de la magistrature. Donc c'est en vertu de ce principe que son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État et magistrat suprême, avait nommé les 3 juges qui vont prêter serment ici en ce jour. La cérémonie de ce jour tire son fondement de l'article 10 de la loi organique portant organisation et fonctionnement de la Cour constitutionnelle qui dispose que le juge prête serment devant le président de la République qui en prend acte. Il est le seul à accepter ces serments et les juges sont par la suite présentés à la nation devant le représentant de l'Assemblée nationale, du Sénat ainsi que du bureau de la Cour du Conseil supérieur de la magistrature. Tous sont là, vous les avez vus, nous n'avons plus le répéter. Donc il ne reste plus qu'au président de la République de faire son entrée ici. Vous avez vu au niveau du perron du Palais du Peuple, la garde d'honneur est rangée en tenue d'apparat pour recevoir le président de la République. Le président de la République recevra les honneurs, l'hymne national va retentir et par la suite, il va passer ses troupes en revue avant de faire son entrée ici sous les ovations de ces publics qui l'attendent ici depuis les premières heures de la journée. Donc tout est fin prêt ici, le décor est planté, il ne reste plus que la présence du chef de l'État. qui est en même temps le commandant suprême des forces armées et de la police. Il est aussi le magistrat suprême. Et donc c'est lui qui a nommé les trois juges de la Cour constitutionnelle qui vont prêter serment ces jours. Merci Giscard Koussema, très chers téléspectateurs, pour corroborer justement au dire de notre estimé confrère Giscard Koussema, qui, rappelons-le, est l'adjoint au directeur de la presse présidentielle et qui a l'habitude de commenter avec nous les grands événements que la RTNC retransmet en direct sur ses antennes. Il sied de rappeler que la Cour constitutionnelle comprend neuf membres, comme venait de dire le Giscard Koussema, tous nommés par le président de la République, au nombre desquels trois sur sa propre initiative, trois autres désignés par le Parlement réuni en congrès et trois autres encore par le Conseil supérieur de la magistrature. Et dans la composition de la Cour constitutionnelle, il ne peut y avoir deux membres par an ou alliés jusqu'au troisième degré inclusivement, ni plus des membres issus de même province. Pour devenir alors membre de la Cour constitutionnelle, il faut être de nationalité congolaise et avoir une expérience éprouvée de 15 ans dans le domaine juridique ou politique. Nous apprenons également que si des neuf membres de la Cour constitutionnelle doivent être des personnalités issues de la magistrature, du barreau ou de l'enseignement supérieur et universitaire. Comme qui dirait, n'importe qui ne peut y accéder à la Cour constitutionnelle, juridiction pénale d'un président de la République et d'un premier ministre pour leurs infractions politiques de haute trahison, d'outrage au Parlement, d'atteinte à l'honneur ou à la probité, ainsi que pour les délits d'initiés. Ce jugement ne peut avoir lieu à la seule condition que le procureur général près la Cour constitutionnelle adresse au président de l'Assemblée nationale et du Sénat une requête aux fins d'autorisation de poursuite. Alors, Jesse Kabasele, est-ce que nous pouvons avoir une idée sur les assermentés et d'où viennent-ils? Alors, ça, parlons seulement des assermentés. D'où viennent-ils si Kaluba Dieudonné vient du quota présidentiel en remplacement du juge président démissionnaire Benoît Luamba? Les deux autres proviennent du Conseil supérieur de la magistrature et remplacent le juge Jean Ouboulou et Noël Kilomba qui ont été promis à la Cour de cassation. Très bien dit. Donc les trois assermentés, ce sont eux qui font aujourd'hui l'actualité. Hein. Finalement, le soleil s'est levé, je l'ai dit au début de notre intervention. Le soleil s'est levé en cette date du 21 octobre 2020 pour les trois assermentés. Certainement qu'avec la caméra de Jirens Kelani, il va certainement dénicher et là où se trouvent les trois assermentés, les hommes du jour aujourd'hui. Aujourd'hui, c'est un grand jour pour ces hommes parce qu'ils vont entrer officiellement en possession de leur nouvelle fonction ici au Palais du Peuple. La cérémonie sera présidée par le chef de l'État, Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, le magistrat suprême. Les protocoles d'État organisateurs de cette cérémonie avaient pris le soin d'inviter tous ou presque sont là. On a vu tout à l'heure les députés et sénateurs, nous n'allons plus le répéter. Ils sont de toute tendance politique confondue. Les membres, les ambassadeurs sont là en grand nombre. Tous ont répondu à l'invitation du chef de l'État. Le pouvoir judiciaire au grand complet, les autres autorités tant civiles et militaires. Il y a certains gouverneurs de province qui, eux, qui sont les représentants du président de la République, qui sont également ici. Les membres du gouvernement sont là, les confessions religieuses, on voit ici un gros plan, le secrétaire général de la CENCO, la conférence épiscopale nationale du Congo, qui est l'abbé Nshole, qui n'est plus à présenter. Vous le voyez, sénateurs, députés nationaux, tous sont ici. Et donc pour dire que tous, tout le témoin, parce que ici, dans le déroulé de la cérémonie, nulle part il n'est prévu une prise de parole d'un responsable d'une quelconque institution. Encore, Donc, le déroulé encore moins le comptage du quorum. Exactement, parce qu'il ne s'agit pas d'une cérémonie parlementaire, nous n'allons cesser de le rappeler. Il ne s'agit pas ici d'une séance parlementaire, il ne s'agit pas non plus d'un congrès. La salle symbolise simplement la représentation nationale. Étant donné que la Constitution Donne le devoir aux nouveaux assermentés d'être présentés à la nation. C'est pourquoi ils sont ici, pour être présentés à la nation à travers la représentation nationale. Et ceux qui nous représentent sont là, vous les avez vus, dans leur tenue d'apparat, députés et sénateurs sont ici devant le corps constitué, devant également tous les compatriotes, ceux qui ont eu le bonheur de prendre place ici sont là et tous les autres sont en dehors ou également des écrans géants ont été déployés pour que personne ne puisse rater cette cérémonie. Nous disions donc que le protocole d'État organisateur de cette cérémonie n'a rien et que toutes les arrivées et tous. Aujourd'hui, le président à son rang, il est le symbole de la nation et c'est la seule institution d'ailleurs, la présidente de la République, c'est la une seule personne par le président de la République, alors qu'au niveau des autres institutions, il y a la représentation. Mais ici, le président de la République, il est seul, c'est l'institution président de la République, c'est lui qui reçoit, lui et lui seul qui reçoit le serment, il va en prendre acte et il ne partage pas cette prérogative constitutionnelle avec une autre quelconque institution et cela est donc clair et c'est dans nos us et coutumes. C'est ce qui fait que lorsqu'on regarde aujourd'hui la tribune d'honneur, il n'y a qu'un fauteuil, c'est le fauteuil du président de la République et en face il y a les drapeaux nationaux. C'est là où les trois nominés, les trois juges constitutionnels vont prêter serment tel que prévu par la loi. Donc c'est cela l'ambiance qu'il y a ici, à l'intérieur comme aux abords du palais du peuple. L'ambiance est donc électrique, c'est donc c'est pour sceller, hein, pour sceller cet épilogue de ce processus de réforme qu'avait entamé le président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Selon JR Diakiadi qui réalise pour nous cette grande cérémonie de prestation de serment des juges de la Cour constitutionnelle, très chers téléspectateurs, vous êtes très nombreux, hein, à nous suivre de par le monde, de la France, de la Belgique, du Danemark, de l'Espagne, des États-Unis, du Canada, de l'Afrique du Sud, et pratiquement là où se trouvent toutes les chancelleries, de la République démocratique du Congo, il y a des écrans. Tout le monde est en train de suivre cette importante cérémonie et même à travers la ville de Kinshasa dans les provinces, il y a des écrans géants qui sont dressés et pour permettre aux nombreux téléspectateurs de la RTNC de suivre cette importante cérémonie. Mami Mambweni. Matondo mingi Blaise Bokoki, hein, ya solo balandi ba radio télévision nationale congolaise tozali se kokoba awa na palais du peuple mingi mpenza okomine ya Lingwala wapi epai milulu ya kafukafu ekosalema ezali bongo bazuzi ya likolo to mpe bazuzi ya cour constitutionnelle oyo mokambi ya ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ye aponoki bango omokanda mobeko uta sanza ya sambo ezalaka mpenza omia 17 sanza ya sambo mobulu oyo tozali na mwango ebongo lelo nde bazuzi bana bakolapa ndai to mpe seleka ya bango oboso ya mokambi ya ekolo oboso ya bana nsomi ya République démocratique ya Congo mpo na nini te oboso ya Nzambe ya solo ndenge bozali kolanda biso na radio télévision nationale congolaise bandeko ba biso baye bazwami obikolo bya mpoto ezala na Angleterre ezala na France ezala na Belgique ezala na États-Unis d'Amérique bozali se kolanda onzela ya manaka ma radio télévision nationale congolaise lolenge milulu mikosalema awa au palais du peuple oyo eleko tokoloba na bino ezala libanda ya palais du peuple bato bayike etuluku ya bato mpenza bayei mpona kosepela elongo pamba te eleko eye mokambi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azwaki bongo ebonga ya bokambi République démocratique ya Congo eloko ya yambo atalisaki na bana somi ekolo Congo démocratique ete alingi ete ekolo ya biso ekota mpenza omolongo ya état de droit. To mpe moto nyonso asengeli kozala na se ya mibeko, pamba te mibeko ezali nde eloko oyo ezali likonzi, yango nde ekotombolaka mboka. Soki mboka ezali na mibeko te, mboka oyo ena ekozala ya kokufa. Na yango, bosembo mpe lokola ezali likonzi oyo ekotombolaka mboka. Soki bosembo ezali na mbilinga-mbilinga, tokomona ete mboka ekotambola malamu te. Na ntina ena, mokambi ya ekolo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ye aponoki bongo. Bazuzi bana bayeba kosala mosala mwa bango malamo, bayeba ndenge kani bakosala mosala mwa bosembo o mabele ma Republique democratique ya Congo. Ekozala ete soki moto asali mbeba abongi na etumbu, esengeli ye azwa etumbu bo esengeli. Soki mpe moto asali mbeba te abongi na ye na etumbo te, bakotika moto wana. Na yango mokambi ekolo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alingi ete ya solo ekolo ya biso eyingela mpenza, ekota na bozindo na likambo litali Etat de droit, to mpe moto nyonso asengeli kozala ose ya mobeko. Nakokundola na bino ete mokambi ya ekolo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ye atiaka nzongoloko o mokanda mobeko oyo aponoki bazuzi bana pa sika bazali basato, kati na bango mama moko Alphonsine Kalubwe, Dieudonne Kaluba mpe Kamulete Badibanga. Bango nde basato baye tata mokonzi ekolo aponi mpo ya bosali mosala mwa bango ya bazuzi ya likolo to mpe na Cour constitutionnelle. Kasi boyeba te kati ya Cour constitutionnelle ezalaka bongo na bakambi libwa. Kati na bakambi libwa baye, basato bango bakoponamaka na mokambi ya ekolo, basato basusu bakoponamaka na Parlement to mpe Assemblee nationale, basato basusu bakoponamaka na lisanga ya bazuzi ya likolo to mpe Conseil supreme ya magistrature. Manso mana ezali se mpo ete bosembo ya ekolo ya biso etombwama, bosembo ya ekolo ya biso etambola na boalima. Moto nyonso oyo akosala mbeba ayeba te etumbu ezali kozela ye, mpe moto oyo akosala mabe te akotambola na boalima, ye akosepela na botamboli bwa ye. Yango bokomona mpenza na mwa ntango moke. Tozali kozela ye mei mokambi ekolo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ye akokoma kati na oyo esika na Palais du Peuple mpo ya bokambi bongo milulu mina. Kasi oleko tokoloba na bino, bakambi bayike basili bongo koyingela o salle ya congrès ya Palais du Peuple. Tomoni bongo ba gouverneur ya bituka bazwami kati na oyo esika, bakambi ya mbulamatari to mpe ba ministre bazwami kati na oyo esika, ba ntoma baye baya kosala mosala mwa bontoma, bapaya baye bakosalaka mosala mwa bontoma awa kati mabele ekolo Congo democratique, bango mpe lokola bazwami kati na oyo esika banso se mpo ya komimonisa okati ya milulu miye mikosala ete bazuzi balapa ndaye ya bango, bazwa mpe ebonga ya bango uta bango basilaki kopona bango eleki sika sanza inei mobimba. Kasi lelo nde bakovanda na ngbende ya bokonzi mpo na kosala mosala okati ya Cour constitutionnelle ya Republique democratique ya Congo. Kuna mposa ezali ete ya solo misala mya bosembo etambola na boalima, yiki yiki to mpe mobulu ezala te, to mpe mbilinga mbilinga ezala te, kasi bosembo yango nde etombolaka mboka, bosembo yango nde ezali likonzi mpo ya ekolo. Soki bosembo ezali kotambola malamu, mboka mpe ekotambola malamu. Tala ntina mabanzo ya mokambi ekolo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ezali ete bosembo ekolo ya biso etambola na ndenge elongobani. Tozali se kokoba awa au Palais du Peuple elongo na bino tozali kolanda na mwa tango moke mokambi ekolo akokoma mpo ya bofungoli bongo milulu mina ya bokati to mpe bolapi ndayi to mpe seleka ya bazuzi ya Cour constitutionnelle. Blaise Bokokia, nabanzi maloba nazongiseli yo mpo ya. Nous saluons la présence de quelques gouverneurs de province ici présents à Kinshasa, Atou Matubuana de la province du Congo central, Monsieur Maweja de la province du Kasaï oriental, Jean-Claude Mvwemba, pardon, le nouveau président de l'Assemblée provinciale. Également, nous saluons Jacques Kiaboula, de là où il nous suit, gouverneur de la province du Haut-Katanga, l'élu de Likasi. Et très chers téléspectateurs qui nous suivent ici à partir du Palais du Peuple, nous sommes en droit de rappeler aux uns et aux autres que les arrêts de la Cour constitutionnelle ne sont susceptibles d'aucun recours et sont immédiatement exécutoires. Ces arrêts sont obligatoires et s'imposent au pouvoir public, à toutes les autorités administratives, juridictionnelles, civiles et militaires, ainsi qu'aux particuliers. C'est tout dire, très chers téléspectateurs, des compétences de cette haute cour qui a récupéré certainement jusque-là était, dans un passé récent, allais-je dire, était exercée par la défunte Cour suprême de justice qui a vu son certificat de décès lui délivrer les jours de la mise sur pied de la Cour de cassation, du Conseil d'État et sans nul doute de la Cour constitutionnelle dont il est question dans cette retransmission. Aujourd'hui donc, cet arsenal judiciaire affiche complet dans le microcosme judiciaire. De notre pays, la République démocratique du Congo. C'est ici qu'il faut saluer les efforts fournis en son temps par les autorités compétentes de l'ancien régime et les autorités de l'actuel régime pour cette marque d'ouverture en dotant la République démocratique du Congo des instances judiciaires compétentes tant pour les civils que pour les hommes en uniforme, Godé et Kabundi. Tuasakidila wetu Blaise Bokokia Sanza. Tudi bikala tujadikila bana ba mwene Kongo bonso badi bikala batulonda mu nzubu munena wa Palais du Peuple bua se nkatshia muanza nkongolo lukanda mvula wa mujimbi mukukula kuyuka ntomboloka la dipa dimbela mufana wa lokuvambuka bowa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo uvua muikala muna mushindu wa kuitabuja bua bantu basatu bavua bikala bamuna mushindu wa kuikala bu ba juge ba mu Cour constitutionnelle, Alphonsine Kalubwe udi muikala mamu pamue ne Dieudonne Kaluba tatu ne Kamulete Badibanga. Bobu aba mbavu mbadi ne tshia kutshipa tshieleka lelu eu kumpala kua mintuta ne mintuta ya bantu mbua kunujadikila bua se bobu aba bilondeshela tubeji tuvua tuikala tuela ku luseka lua Conseil superieur de la magistrature. Bobu aba mbasombela bikala basungula bafila kudi mfumu wa ditunga, mfumu wa ditunga umona mushindu wa kubitabuja. Nanku bobu aba bavua bikala bamona mushindu wa kuikala bindila dituku ne diba dikala mu tshia kumona mushindu wa kuenza. Kadi tshiena mua kumana mukele mu kampingididi ni nujadikila bua se ku luseka luanyi ndi ne Gilbert Tshimanga, yeya umua wa ku aba basombele bikala basombela ku Mputu badi bikala batua Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo nyama ku mikolo. Tatu, tudi bikala batuilangana muaba eu, udi mumona munyi bua tshibilu tshia lelu? Disanka dia bungi Mukelenge lelu lelu pa kumona bungi bua bantu badi balua, nansha mema mu midimu yanyi indi ngenza, ngayilekedi yonso dituku dia lelu bua kulua ne makasa anyi abidi kudimuenena ne kutua Mfumu wetu wa ditunga nyama mu mikolo, bua ne mvita idi nayi eyi mvita yetu bonso, tudi tuyiluangana. Nuenu betu badi bashale ku Canada kanulekeledi to, nutungunukamu ne mvita eyi. Tuluanganayi too ne mutudi tupeta imperium wetu mu totalite wende. Ke mukenji undi nawu mu dituku dia lelu. Tuasakidila, kadi tudi tujadikila bua se ku luseka lua aba badi bafika muaba eu kudi nguvena wa Kasai Oriental Jean Maweja Muteba udi muikala mona mushindu wa kudijukila nkayenda ne mufika muaba eu ne mu gouvernorat wa ku luseka lua Kasai Oriental mu Mbuji Mayi mbateka ecran geant bua ne bana ba muena Kongo bonso badi basanganyibua ku luseka eku bamuna mua kulonda. Tunujadikila bua se badi batubikile kudi Franklin Eclair Kalombo wa Batanda ku luseka lua Tshikapua Mansamba udi muikala pende ujadika bua se kuakaka kuene mutshini dianyi bonso badi bikala basomba mbua kumona mushindu udi ntomboloka la dipa dimbele Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo witabuja ditshipa dia tshieleka dia aba basatu badi bikala bamuna mushindu wa kuenza. Tshiena bualu tshienda ntshinyi? Katshia wabuela mu bukalenga buende tshidimu tshijima ne ngondo pa mutu, muanda udibu nawu kudi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo Udi anu wa kumona mushindu wa kusombesha bukalenga. Kusombesha bukalenga ntshinyi? Bukalenga, bukalenga mbandumbulula bilumbu bidi bikengela ne justice mukumbana ikale munda mua ditunga. Padi muangata nzubu wa bende, wikale manya udi muangata nzubu wa bende. Padi munyema ku lupangu luebe mubuele mu njila, wikale manya udi mubuele mu njila. Mbua balondosholole muntu ne muntu, kakuyi eu udi wamba ne to meme ndi nguvena, e kakuyi eu udi wamba ne to Meme ndi burgmestre. Eyoka, muntu yonso ikale mumanye ne, tshienda ntshienda, tshia bende ntshia bende, tshia mbulamatadi ntshia mbulamatadi. Ke bualu kayi udi ujinga se, bidi bikengela muntu ne muntu yonso iditeka pa kaba kenda ne bandumbulula bilumbu, benza bua se, bukalenga bua ditunga bumone mua kuikala buya pabu lumu mudi matunga makuabu mendesha lumu bua se, ditunga dia Congo democratique kadivu dikala ne justice udi ukumbana to. Kadi bua lelu, mujinga bua se mu midimu yonso idi yenzeka. Ke bualu kayi nudi badimuene se, tangilayi pambelu pa Palais du Peuple, bantu mbatula bungi bu ntundu ne ngenena. Munda mudi ba-nguvene ba ma-province makuabu, mudi ba-depute ba mu tshimenga tshia Kinshasa badi bikala basanganyibua muine muaba eu, kudi bena matanda manene, bamfumu ba matanda badi bikala muaba eu, ne bionso ne ba-president ba Cour constitutionnelle, president wa Cour de cassation, Bonsu badi bikala basanganyibua anu muaba eu. Ke bualu kayi nudi bamona se, munena wa dietu ditanda dia bantu bakudi, Ernest Kabila Ilunga, udi mumona mushindu wa kuimmobiliser anyi kuteka bua se RTNC biamua biende bionsu bikale munda mua Palais du Peuple mbua kumona mushindu wa kuenza bua se midimu yenzeka mudiu bikala bikengedibua. Mutu tunujadikila bua se munena wetu Jolinon Makelele udi muikale kabidi anu mu nzubu wa Palais du Peuple unyunguluka bua kuditangidila se aba benda badi bikala benza mudimu kayi. Kalumbandi kudi Jolino Makelele udi muikala mujadika bua se RTNC enza mudimu biakana hamue ne bena tudiomba tukuabu tonso. Tunujadikila anu bua se. Dituku dia lelu ndituku dia se, wa kushala wabula. Bua tshinyi? Bualu bua se, ndituku divu bamba se, muena mudimu wakafua ne mukalenga wende. Mbua kuamba bua se, bidi bikengela muntu ne muntu yonso ikala mumanye tshidiyi wenza munda mua ditunga dia Congo democratique. Muntu ne muntu, aba badi bikala kabayi bamanye se, mbulamatadi ki udi wenza ne ditunga dikala koku, ikala mumanye tshidiyi wenza atshi katshiena tshimpa nansha. Nanku, nituanji kumona mushindu wa kumina mate ne netupingaja tshikolokolu kudi wetu Blaise Bukoki Sanza wamona mushindu wa kunumvuija bikuabu kumpala kua mfumu wa ditunga Felix Antoine Tombolo Kalaji Padi Mbele kumpala kua kubuelayi mu nzubu munene wa Palais du Peuple. Merci beaucoup Gode Kabundi pour le compte de la langue Tshiluba ici au niveau du Palais du Peuple pour la retransmission en direct de la cérémonie de prestation de serment des nouveaux juges de la Cour constitutionnelle. Nous l'avions dit au début de notre intervention, cette importante cérémonie sera présidée par le chef de l'État, le magistrat suprême, le garant de la nation, le commandant suprême des forces armées de la République démocratique du Congo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Qui vient de nous parvenir. Vous aviez bien compris, c'est un message de secours. Ici présent de pouvoir secourir un des invités en difficulté dans les halls du Palais du Peuple. Vous aviez bien compris, très chers téléspectateurs, ce message du protocole d'État en train de demander les spécialistes, les médecins ou les infirmiers pour secourir les gens. C'est tout à fait normal. Hein? Ici dans la salle, la salle est archi-comble. Et dehors, au niveau du balcon, il y a beaucoup de gens, il n'y a plus de place. Dehors, il y a plus de place. Les gens se bousculent. Le protocole est parfois, et même la sécurité est parfois dépassée. Et pour essayer un peu de canaliser les choses, mais ils sont en train de s'y atteler pour qu'il n'y ait pas de débordement. Monsieur, nous recevons à son Excellence le Monsieur le ministre d'État, ministre de la Communication et des Médias, Jolino Makelele, qui est ici présent et qui fait partie du gouvernement Ilunkamba et qui fait partie de la délégation gouvernementale ici présente au niveau du Palais du Peuple. Monsieur le ministre, bonjour. Bonjour. Quelle valeur juridique donnez-vous à cette cérémonie? Je dois vous dire d'abord que le président de la République, c'est un légaliste. Et tout ce qu'il pose comme acte sont des actes posés sous le sein de la légalité. L'état des droits qu'il n'a cessé de prôner, c'est un état des droits qui est un état véritablement de droit. Et donc, lorsqu'il prend des mesures, lorsqu'il passe à l'action, soyez assurés que ce sont des postures inattaquables en droit. Et en l'espèce, il a été décidé que les juges, deux juges ayant quitté la Cour constitutionnelle pour rejoindre la Cour de cassation, il était tout à fait normal qu'ils fussent remplacés par d'autres. Et c'est ce à quoi il s'est attelé en veillant à ce que la procédure en la matière soit respectée. Et pour le surplus, je crois qu'aujourd'hui, c'est la prestation des serments, c'est la prestation des serments conformément à notre Constitution et à la loi organique régissant la Cour constitutionnelle. On peut donc pas s'attendre à ce qu'il y ait des méli-mélos, des comportements particuliers de la part de je ne sais qui qui se sentiraient lésés. Nous sommes ici dans l'enceinte du Parlement où il est clairement dit que le président de la République reçoit les serments des juges constitutionnels devant les députés, devant le Parlement ou devant les sénateurs, mais c'est le président de la République qui reçoit ce serment-là. Il ne faut pas qu'il y ait des confusions à la matière et donc tous ceux qui viennent, certes ce sont des corps, ce sont des institutions, mais nous pensons que nous n'allons pas transvertir la vérité en disant que le serment est reçu par le chef de l'État et c'est ce qu'il fera tout à l'heure. Monsieur le ministre, ici dans la salle, la salle est pleine comme un œuf. Au balcon, il n'y a plus de place. Dehors, il y a une forte délégation de la population qui est venue nombreux, pardon, pour assister à cette importante cérémonie. Est-ce que vous vous y attendez? Non, nous nous y attendons parce que nous savons que tout ce que nous faisons, c'est sous le sceau de la... Le peuple est là derrière nous et donc nous n'avions pas de doute quant à cela. Monsieur le ministre, merci. Très Chers téléspectateurs, habitués à ce genre de cérémonie, les motards éclaireurs, grâce à la caméra de Jiren Skelani, annoncent bel et bien l'arrivée ici au Palais du Peuple du président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, qui se trouve présentement sur le boulevard Triomphal et prend la direction du Palais du Peuple où il sera certainement accueilli par un comité restreint. Regardez, la Jeep présidentielle est là. La cérémonie va devoir commencer d'un moment à l'autre. Le détachement de la garde républicaine est là. La fanfare également. L'officier qui va rendre les honneurs au garant de la nation, magistrat suprême, est déjà pointé. Le comité d'accueil est là. Donc bientôt, ça sera le début de la cérémonie jusqu'à Kusema. Effectivement, le président de la République va bientôt descendre de son véhicule officiel pour recevoir les honneurs que vont lui donner le détachement d'honneur de la garde républicaine. Et comme vous le constatez, il y a bel et bien un comité restreint d'accueil qui est là pour recevoir le président de la République qui vient de faire son entrée ici à l'enclos du Palais du Peuple, chaise du Parlement. Il est 11h15, c'est l'heure de Kinshasa, à 12h15 pour toutes les provinces de l'Est du pays. Le président de la République est là. Il est accueilli par ces comités restreints d'accueil. On reconnaît la bourgmestre de la commune de Lingwala, le chef d'état-major général de la garde républicaine. Voilà le président de la République. Il va recevoir Blaise Bokokia des honneurs complets. C'est-à-dire que l'hymne national va retentir, il va passer les troupes en revue, il va prendre les marches pour faire son entrée et venir présider la cérémonie. En ce qui concerne le Démocratique du Congo, chef de l'État, commandant suprême des forces armées et de la police nationale congolaise. Le détachement d'honneur de la garde républicaine est rangé pour vous accueillir et vous rendre les honneurs à l'occasion de la cérémonie marquant la prestation de serment des membres de la Cour constitutionnelle. Je vous invite à passer le détachement en revue. Le commandant troupe, le colonel Serge Monga. C'est le symbole du pouvoir, le garant de la nation. Là, il va passer justement le groupe en revue. Donc, l'homme institution, la seule personne institution ici en République démocratique du Congo. Allez, voilà, il est en train de passer le groupe en revue. Avec le rythme de la garde présidentielle, le chef de l'État va devoir arriver. là où se trouve le détachement d'honneur de la garde républicaine. C'est ce qui est fait. Il traverse le détachement d'honneur, très chers téléspectateurs. D'un moment à l'autre, il va s'incliner et devant l'étendard de ce corps d'armes et qui est censé appeler à protéger et à sécuriser le président de la République. Voilà, il s'incline, le symbole du pouvoir de la République démocratique du Congo. Alors la question est celle de savoir, est-ce que Félix Tshisekedi, Antoine Tshisekedi, va devoir faire son entrée directement ici, au palais, dans la grande salle de congrès du Palais du Peuple, ou il va passer par ses bureaux qui sont ici, au Palais du Peuple, le temps que les choses parce que la salle est archi comble, très chers téléspectateurs. Il y a beaucoup de temps, les couloirs sont occupés. Je crois que cela permettra à la sécurité, au protocole, de réglementer les choses avant que le chef n'arrive ici. Voilà, le président qui prend les marches pour certainement accéder au niveau du palais du peuple. Nous allons voir la direction, hein, dans laquelle il va prendre. Certainement qu'il va aller momentanément dans ces bureaux qui sont ici au niveau du palais du peuple avant de faire son entrée dans cette salle de congrès jusqu'à Boussema. Oui, suivant ses habitudes, le président de la République va marquer une petite pause. Le temps justement que la prend l'hypothèse la plus probable, c'est qu'il va faire un tour au niveau de son bureau parce qu'il en a ici au Palais du Peuple. Je crois qu'au niveau du hall, il va aussi être reçu par les trois nominés, par les assermentés du jour, qui pourraient l'accompagner jusqu'à son petit bureau pour quelques instants. Et que le président de la République ne puisse rejoindre l'assistance ici pour donner l'ego de cette cérémonie. Nous pensons qu'il va faire un petit tour en tout cas dans ses bureaux ici au niveau du Palais du Peuple. Nous revenons sur le déroulé de la cérémonie pour dire que le protocole d'État qui organise cette cérémonie, ainsi que nous l'annoncions, le président de la République est entouré du pouvoir judiciaire pour la photo de famille. Maintenant que les esprits sont frais, c'est la photo du jour. Ce sont les membres de la Cour constitutionnelle au complet. Ils sont là et nous parlions tout à l'heure des institutions. Voilà le premier vice-président du Sénat, l'honorable Samy Badibanga, qui est là. C'est dire que les institutions sont ici. Samy Badibanga est sénateur et il est le premier Sénat. Il représente son institution, comme l'ont fait les autres députés et sénateurs qui sont là. Le président de la République prend la direction de ce bureau, comme nous l'avions dit, pour quelques instants, avant qu'il ne puisse faire son entrée ici dans la salle des congrès pour cette cérémonie. Merci. Jusqu'à présent, certes, nous allons assister dans quelques instants, très chers téléspectateurs, à la cérémonie de prestation de serment des nouveaux juges de la Cour constitutionnelle, 3 au total. Mais les interrogations demeurent sur la nature du discernement. Sera-t-il individuel ou collectif? Une chose est sûre et certaine, dans la loi organique portant organisation et fonctionnement de la Cour constitutionnelle, ce serment par les pronoms personnels je, mais au cas où il y a peut-être un problème protocolaire qui va se poser dans la gestion du temps, les nous, alors les nous ne seraient pas exclus, c'est-à-dire voir tous les assermentés prêter serment au même moment, et nous allons certainement le vérifier tout à l'heure. Je suis Kabasele. La salle est électrisée au-delà de députés et sénateurs. Je vais faire le premier tour de la salle. Il faut dire que Blaise Bokokia, député, sénateur. Mais la particularité aujourd'hui, c'est que la nation parle un seul langage. Il n'y a pas opposition, il n'y a pas majorité. Ils sont tous là, députés de l'opposition surtout. Ils sont nombreux ici. Donc aujourd'hui, tous ils se disent qu'ils viennent justement pour honorer ces trois juges qui vont aller à la Cour constitutionnelle. Les juges, mieux, les membres de la Cour constitutionnelle qui venaient déposer pour la prospérité avec le chef de l'État, le magistrat suprême Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, qui venait de poster dehors. Ils ont fait leur entrée dans cette salle, juste le temps de s'installer. Et dans quelques instants, le président de la République va devoir faire son entrée dans cette salle. Mais l'ambiance est bon enfant. Mami Mambweni. Matondo mingi Blaise Bokokia, opesi mbwambwa aboyi awa au salle ya congrès ya Palais du Peuple. Mokambi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asili bongo komiata makolo ma ye okati ya Palais du Peuple. Ndenge bozali kolanda na bilili oyo bokomi bwa ye, ya solo atamboli na tapi motane mpe azwi bilembo ya makumisi na mampinga ma FARDC baye bapesaki na ye mpenza makumisi lolenge na lolenge. Lolenge ezali kolanda ete ya solo na mwa ntango moke tokolanda milulu miye na bozindo mpenza lolenge bazuzi baye bakolapa ndai ye mpe seleka ya bango oboso bwa tata mokonzi ya ekolo lolenge ye azali mokambi ya mampinga ma FARDC lokola mpe ya bakulutu ya Republique democratique ya Congo, ye ndei tata mokonzi ya ekolo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ebongo bazuzi baye bakolapa seleka oboso bwa ye. Ya solo balandi ndenge bozali kolanda okati ya bilili basili bongo kokota sasaipi okati ya Palais du Peuple, ba mampinga to mpe bakambi ya Cour constitutionnelle bango nyonso basili koya awa o salle ya congrès ya Palais du Peuple. Tozali se kozela mwa ntango moke mokambi ya ekolo akoti naino o ndako ya mosala to mpe o bureau ya ye kati ya Palais du Peuple mpo ya kobongisa mabongisi mosusu yambo ye konyata salle ya congrès wapi epai milulu mikobanda. Ndenge touti koyebisa na bino ete bazuzi bazali basato baye bakolapa ndaye oboso ya tata mokonzi ya ekolo, oboso ya bana zomi ya Republique democratique ya Congo, lolenge bango bakosala bongo mosala mwa bango ya bazuzi o mabele ma Republique democratique ya Congo. Lolenge yemei mokambi ya ekolo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alingi ete Republique democratique ya Congo ezala ekolo ekotambola mpenza kolandela etat de droit to mpe kolanda mibeko, moto nyonso asengeli kozala ose ya mibeko. Ndenge bozali kolanda na bilili, ya solo esengo ezali awa. Gode Kabundi, napesi yo maloba mpo ya botalisi bandeko. Munemu mvunda mukuata ku diba, bualu bua se muntu ne muntu udi ujinga ne adimuenena. Ntombolu kaladi pa dimbela Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo muanza nkongolo lukanda mvula wa mudimbi ukadi ku bibi eku, bualu bua se ukadi mumane kuikala mufika mu lupangu lunena lua Palais du Peuple. Nanku panu numvua masanka onso adi mikale menza, bualu bua se Samy Badibanga ntita lua banya makalenga ukadi muikale mufika muaba eu, bualu bua muntu nansha umua kena mua kunushima ne badi batshipa tshieleke kumpala kua muntu mukuabu. Badi batshipa tshieleke kumpala kua mfumu wa ditunga ne kumpala kua ba deputes national et provinciaux. Bonso aba badi bikale batshipuita munua mfuanka, ki mbamba ne bikala wa mukulumpa anyi wa muakunyi nansha, mbamba ne kumpala kua basungula ba ditunga dia Congo democratique, mfumu wa ditunga nalua kuitaba. Ke bualu kayi nudi bamona se mbamba se udi muitaba bua kulua mu palais du peuple alua, udi mubenga asomba. Kadi basungula ba ditunga dia Congo democratique badi bikala bafika nganu jadikidi bua se tshindondi tshia mfumu mulombodi wa batshipuita bakulumpa ba mpese ne mabala Samy Badibanga Ntita lua banya makalenga ukadi muikala mumane kufika mu nzubu munena ne yeya kuvu muikala pambelu pa nzubu munena wa palais du peuple uvu muikala mumona mushindu ne bakuabu bena cour de cour constitutionnelle badi bamona mushindu wa kuakidila mfumu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mbua kunujadikila bua se mudimu eu udi muikala wenzeka ngusombela kauyi muanji kuenzeka to. Bua tshinyi? Bualu bua se bidimu ne bidimu bionso bavua bikala mu bukalenga bavua baya nabu. Le President de la Republique. Mpindieu mfumu wa ditunga Joseph Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo wamona mushindu wa kubuela, kadi bena Falansa nya batunyenga mitshikokolu anji batayi. Merci, chaîne des grands événements, très chers téléspectateurs. Voilà, en gros plan, le président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, le magistrat suprême, qui va devoir faire son entrée dans cette grande salle de congrès du Palais du Peuple. Et d'un moment à l'autre, ça sera le début de la cérémonie. Voilà le président de la République qui fait son entrée dans cette grande salle de congrès, très chers téléspectateurs. Et d'un moment à l'autre, Giscard Kusema, Le signe, le V là, le V. Le V de la victoire, ça me rappelle les bons moments de la campagne, le V en signe de victoire. C'était une victoire pour le président de la République. Beaucoup pensaient que cette cérémonie n'allait pas avoir lieu. Et là, National. protocole observé, le président de la République va devoir présider cette cérémonie de prestation des serments. Il va recevoir les serments des trois juges de la Cour constitutionnelle. C'est une compétence que lui donne la Constitution de la République et cette cérémonie est organisée justement conformément à tous les prescrits pertinents de notre Constitution et particulièrement Hymne de la loi national. portant organisation et fonctionnement de la Cour. Musique. Bravo. Centre. Présentez. Armes. Musique. Hymne national. Veuillez vous asseoir. Merci. Excellence, La cérémonie a déjà commencé. Nous vous prions de pouvoir suivre le reste de la cérémonie. Merci, merci beaucoup. Nous vous acclamons très fort. Merci. Merci. Excellence, Monsieur le Président de la République, avec l'expression de nos hommages les plus déférents. La cérémonie de ce jour est celle de la prestation de serment des juges de la Cour constitutionnelle récemment promus devant Votre Excellence, Monsieur le Président de la République, en présence de l'Assemblée nationale, du Sénat et du Bureau du Conseil supérieur de la magistrature. Excellence, Monsieur le Président de la République, avec l'expression de nos hommages renouvelés, honorables députés et sénateurs, Messieurs les membres du Conseil supérieur de la magistrature, Mesdames et Messieurs les membres du gouvernement, Messieurs les membres du corps diplomatique, chefs des missions diplomatiques et représentants des organisations internationales, distingués invités, Mesdames et Messieurs. Vu le caractère très particulier, cette cérémonie sera entièrement conduite dans toutes ses étapes par la conseillère principale du chef de l'État au collège juridique et administratif, Madame professeure Ntumba Bwacha Nicole, que nous invitons à cet effet à prendre la parole. Madame la conseillère. Excellence, Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État et magistrat suprême, avec l'expression de mes hommages les plus déférents. Honorables députés, honorables sénateurs, distingués membres du bureau du Conseil supérieur de la magistrature, Excellences, Mesdames et Messieurs, membres du gouvernement, Mesdames et Messieurs, membres du corps diplomatique, Mesdames et Messieurs, en vos titres et qualités, la cérémonie de ce jour est particulière en ce qu'elle continue de s'inscrire dans la logique de la réforme de la justice telle qu'entreprise par son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, magistrat suprême depuis son accession au pouvoir. En effet, l'on se rappellera qu'il y a quelques mois, trois autres cérémonies aussi importantes les unes que les autres ont précédé celle d'aujourd'hui. Il s'agit de, d'abord, celle du 20 février 2020, au cours de laquelle le premier président de la Cour de cassation, le procureur général près la Cour de cassation, le procureur général près le Conseil d'État, le premier président de la Haute Cour militaire, l'auditeur général près la Haute Cour militaire et le président de la Cour de cassation avaient prêté serment. Ensuite, celle du 2 juin 2020, au cours de laquelle le procureur général près la Cour constitutionnelle avait prêté serment. Et enfin, celle du 4 août 2020, au cours de laquelle le premier substitut, le premier, pardon, le premier président de la Cour de cassation, les présidents et conseillers à la Cour de cassation, les avocats généraux près la Cour de cassation, les présidents et conseillers au Conseil d'État, les avocats généraux près le Conseil d'État, le conseiller à la Haute Cour militaire et les avocats généraux des forces armées avaient également prêté serment. Se conformant à l'article 158, alinéa 1er de la Constitution de la République démocratique du Congo, qui dispose: La Cour constitutionnelle comprend 9 membres nommés par le président de la République, dont 3 sous sa propre initiative, 3 désignés par le Parlement réuni en Congrès et 3 désignés par le Conseil supérieur de la magistrature. Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État et magistrat suprême, a signé l'ordonnance numéro 20/116 du 17 juillet 2020 portant nomination des membres de la Cour constitutionnelle. Par ailleurs, et ce de manière explicite, l'article 10 de la loi organique numéro 13/026 du 15 octobre 2013 portant organisation et fonctionnement de la Cour constitutionnelle dispose: avant d'entrer en fonction, les membres de la Cour sont présentés à la nation devant le président de la République, l'Assemblée nationale, le Sénat et le Conseil supérieur de la magistrature représenté par son bureau. Ils prêtent serment devant le président de la République selon les mots suivants. Moi, je jure solennellement de remplir loyalement et fidèlement les fonctions de membre de la Cour constitutionnelle de la République démocratique du Congo, de les exercer en toute impartialité, dans le respect de la Constitution, de garder le secret des délibérations et des votes, de ne prendre aucune position publique, de ne donner aucune consultation à titre privé sur des questions relevant de la compétence de la Cour constitutionnelle et de n'entreprendre aucune activité mettant en cause l'indépendance, l'impartialité et la dignité de la Cour. Le président de la République leur en donne acte. Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État et magistrat suprême, avec l'expression renouvelée de nos hommages les plus déférents, se basant sur la théorie de la séparation des pouvoirs, telle que développée par Montesquieu au XIXe siècle, la Constitution reprend, spécialement en son article 68, les cours et tribunaux, reprend les cours et tribunaux comme formant le pouvoir judiciaire à côté des autres institutions de la République, à savoir le président de la République, le Parlement et le gouvernement. Ce pouvoir non négligeable, dont l'indépendance est consacrée à l'article 149 de la Constitution, doit être le garant, voire la sentinelle des libertés individuelles et des droits fondamentaux des citoyens à travers les cours et tribunaux qui le composent. En outre, les cours et tribunaux, auxquels est dévolue la totalité du pouvoir judiciaire, au terme de l'article 149, alinéa 1er de la Constitution, sont catégorisés en deux ordres juridictionnels distincts, à côté desquels se trouve la Cour constitutionnelle qui est à l'honneur ce jour. Il sied de signaler que globalement, les compétences de la Cour constitutionnelle résultent des dispositions des articles 74, 76, 99, 128, 139, 145, 160, 161, 162, 163, 164, 167 alinéa 1er et de l'article 216 de la Constitution, notamment en matière de contrôle de la constitutionnalité des lois et des actes ayant force de loi sur pied de l'article 160 de la Constitution. La Cour constitutionnelle est aussi la juridiction pénale du chef de l'État et du Premier ministre dans les cas et conditions prévus par la Constitution. Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État et magistrat suprême, honorables députés, honorables sénateurs, distingués membres du bureau du Conseil supérieur de la magistrature, Excellences, Messieurs, Mesdames, membres du gouvernement, Mesdames et Messieurs, membres du corps diplomatique, Mesdames et Messieurs, en vos titres et qualités. Après avoir circonscrit le contexte dans lequel la présente cérémonie, qu'il nous soit autorisé, Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État et magistrat suprême, de procéder à la lecture de l'ordonnance d'organisation judiciaire précitée, et ce, avant de laisser la place aux heureux nommés de se présenter devant votre auguste personne en vue de leur prestation de serment. La lecture de l'ordonnance. Gardez vous Au son, portez armes. Musique, ouvre le banc. Ordonnance numéro 20/116 du 17 juillet 2020 portant nomination des membres de la Cour constitutionnelle. Le président de la République, vu la Constitution telle que modifiée par la loi numéro 11/002 du 20 janvier 2011 portant révision de certains articles de la Constitution de la République démocratique du Congo, spécialement en ses articles 69, 79, 152, 158 et 169, vu la loi organique numéro 13/026 du 15 octobre 2013 portant organisation et fonctionnement de la Cour constitutionnelle, spécialement en ses articles 2, 3, 5, 6, 7, 8 et 28, revu l'ordonnance numéro 14/021 du 7 juillet 2014 portant nomination des membres de la Cour constitutionnelle, spécialement en son article 1.5 et 7, vu l'ordonnance numéro 16/070 du 22 août 2016 portant dispositions relatives au statut particulier des membres de la Cour constitutionnelle, spécialement en ses articles 2 et 6, revu l'ordonnance numéro 18/38 du 14 mai 2018 portant nomination des membres de la Cour constitutionnelle, spécialement son article 1er.2, vu l'ordonnance numéro 19/56 du 20 mai 2019 portant nomination d'un Premier ministre, vu l'ordonnance numéro 19/077 du 26 août 2019 portant nomination des vice-premiers ministres, des ministres d'État, des ministres, des ministres délégués et des vice-ministres, vu l'ordonnance numéro 20/016 du 27 mars 2020 portant organisation et fonctionnement du gouvernement, modalités de collaboration entre le président de la République et le gouvernement ainsi qu'entre les membres du gouvernement, vu le procès verbal constatant la désignation des membres de la Cour constitutionnelle par le Conseil supérieur de la magistrature, vu le procès verbal de prise d'acte par la plénière de la Cour constitutionnelle de la démission d'un membre de la dite Cour désigné sous l'initiative du président de la République datée du 10 juillet 2020, vu le besoin de nommer un autre membre de la Cour constitutionnelle et désigné sur l'initiative propre du président de la République en remplacement du membre démissionnaire. Vu les dossiers personnels des intéressés, vu la nécessité et l'urgence, ordonne. Article 1er. Sont nommés membres de la Cour constitutionnelle Monsieur Kalou Badibois Dieudonné, Madame Kaloumé, Madame Kaloumé Asengo Cheuzi Alphonsine, Monsieur Kamulete Badibanga Dieudonné. Article 2. Article 2. Sont abrogées toutes les dispositions antérieures contraires à la présente ordonnance, spécialement celle de l'article 1er.5 et 7 de l'ordonnance numéro 14021 du 7 juillet 2014 et de l'article 1er.2 de l'ordonnance numéro 18/038 du 14 mai 2018 portant toutes deux nominations des membres de la Cour constitutionnelle. Article 3. La présente ordonnance entre en vigueur à la date de sa signature, fait à Kinshasa, fait à Kinshasa le 17 juillet. 2020, fait à Kinshasa le 17 juillet 2020, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, pour le Premier ministre, le vice-ministre, pour le Premier ministre, le vice-premier ministre, ministre de l'Intérieur, Sécurité et Affaires coutumières, Gilbert Kankonde Malamba, pour certifier conforme à l'original le 17 juillet 2020, le cabinet du président de la République, professeur docteur Désiré Cachemire Kolongele Eberande, directeur de cabinet AI. Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État et magistrat suprême, avec l'expression renouvelée de nos hommages les plus déférents. Plaise à votre Excellence que nous appelions maintenant les nommés afin qu'ils soient présentés à la nation avant de les inviter à prêter le serment légal. Nous appelons Monsieur Kaluba Dibois Dieudonné. Monsieur Kaluba Dieudonné, Monsieur Kaluba Dieudonné est né à Mbujimayi le 4 février 1966. Il est originaire de la province de Lomami. Il est marié et père de trois enfants. Il obtient le diplôme d'État en section littéraire en 1986 à Mbujimayi. Il obtient le diplôme de licence en droit, option droit public en 1993. Il obtient le certificat d'aptitude à la profession d'avocat en 1998. Il obtient le diplôme d'études supérieures en droit public à l'université de Kinshasa en 2005. Il obtient le diplôme de doctorat en droit à l'université de Kinshasa en 2010. Il obtient le certificat des cours postdoctoral de justice constitutionnelle de l'université Paul Cézanne d'Aix-en-Provence en 2014. Il est professeur de droit à l'université de Kinshasa. Il est professeur invité à la faculté de droit Paris 5 Descartes en 2014. Il est avocat à la Cour suprême de justice. Il est chercheur en droit constitutionnel et administratif. Il est auteur de plusieurs ouvrages, notamment La justice constitutionnelle en RDC, deuxième ouvrage du contentieux constitutionnel en RDC. À ce jour, il est nommé membre de la Cour constitutionnelle. Nous prions M. Kaluba Dibois Dieudonné de bien vouloir prêter son serment légal. Moi, Dieudonné Kaluba Dibois, je jure solennellement de remplir loyalement et fidèlement les fonctions de membre de la Cour constitutionnelle de la République démocratique du Congo, de les exercer en toute impartialité, dans le respect de la Constitution, de garder les secrets des délibérations et des votes, de ne prendre aucune position publique, de ne donner aucune consultation à titre privé sur les questions relevant de la compétence de la Cour constitutionnelle et de n'entreprendre aucune activité mettant en cause l'indépendance, l'impartialité et la dignité de la Cour. Je prends acte de votre présence. Permission. Je vous prie de venir signer le procès verbal avec le directeur de cabinet adjoint. serment. Ça sera juste après. Il va devoir regagner sa place et la conseillère principale du chef de l'État en charge de matière juridique et administrative va certainement appeler l'autre juge qui a été nommé par ordonnance présidentielle pour prêter serment devant le chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, le magistrat suprême, garant de la nation et du bon fonctionnement des institutions de la République démocratique du Congo jusqu'à Koussem. Nous appelons Nous appelons Madame Kalume Asengo Cheuzi Alphonsine. Madame Kalume Asengo Cheuzi Alphonsine est née à Kalemi le 9 mai 1955. Elle est originaire de la province du Maniema. Elle est mariée, mère de cinq enfants. Elle obtient le diplôme d'État en 1974. Elle obtient le diplôme de licence en droit économique en 1983 à l'université de Kinshasa. Elle est promue chef de division unique du département de droit et liberté du citoyen en 1987. Elle est nommée magistrat à titre provisoire par arrêté d'organisation judiciaire du 24 janvier 1989. Nommée substitut du procureur de la République et affectée au parquet de Kalamou en 1989. Nommée premier substitut du procureur de la République et affectée au parquet de Kalamou en 1989. Nommée conseillère à la Cour suprême de justice en 2013, nommée conseillère au Conseil d'État en 2018 et à ce jour, elle est nommée membre de la Cour constitutionnelle. Madame, Madame Kaloumé, nous vous prions de bien vouloir prêter le serment légal. Alphonsine Kalume Asengo Tcheusi. Je jure solennellement de remplir loyalement et fidèlement les fonctions de membre de la Cour constitutionnelle de la République démocratique du Congo, de les exercer en toute impartialité, dans le respect de la Constitution, de garder le secret des délibérations et des votes, de ne prendre aucune position publique, de ne donner aucune consultation à titre privé sur les questions relevant de la compétence de la Cour constitutionnelle et de n'entreprendre aucune activité mettant en cause l'indépendance, l'impartialité et la dignité de la Cour. Je prends acte de votre prestation de serment. Constitutionnelle. Et très sincère félicitations. Et le procès verbal avec le directeur de cabinet. Unique femme qui se retrouve au niveau de cette haute cour. C'est un honneur mérité à la femme congolaise et coup de chapeau au chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Et voilà. Vérité à la femme congolaise et coup de chapeau au chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Et voilà. I'm Santiago, a graphic designer from Buenos Aires. I wanted to connect the dots between the design I was doing and programming. So I de la République démocratique du Congo, de les exercer en toute impartialité, dans le respect de la Constitution, de garder le secret des délibérations et des votes, de ne prendre aucune position publique, de ne donner aucune consultation à titre privé sur les questions relevant de la compétence de la Cour constitutionnelle et de n'entreprendre aucune activité mettant en cause l'indépendance, l'impartialité et la dignité de la Cour. Je prends acte de votre prestation de membre de la Cour constitutionnelle. Très sincèrement. Je vous invite à venir signer le procès verbal. Cette semaine de prestation de serment, le président de la République en a pris acte. Et pour l'instant, donc, cette prestation de serment va être immortalisée à travers ces procès verbaux. Madame la conseillère va procéder dans les minutes qui suivent à la lecture justement de ces procès verbaux de prestation de serment. Ainsi, se terminera finalement cette cérémonie historique de prestation de serment des membres de la Cour constitutionnelle. Alors, la beauté du droit, Blaise, la beauté du droit, c'est quoi? C'est à partir de cet instant, les trois juges qui vont s'ajouter aux six autres pour former le neuf membre de la Cour constitutionnelle ont la compétence de juger de toute initiative d'interprétation en interconstitutionnalité. Or, il semble que depuis hier, il y a un groupe de personnes qui saisissent la même cour pour qu'elle se présente sur une question de constitutionnalité. Donc, les trois ici, plus les six autres, vont siéger pour se prononcer sur cette matière. Et ça, ce n'est pas moi qui le dis, c'est l'article 162 de notre Constitution qui dit: la Cour constitutionnelle est juge de l'exception d'inconstitutionnalité soulevée devant ou par une juridiction. Toute personne peut saisir la Cour. Excellence. d'État et magistrat suprême, avec l'expression renouvelée de nos hommages les plus déférents. À ce stade de la cérémonie, qu'il nous soit permis de procéder à la lecture du procès verbal de prestation de serment. Procès verbal de la prestation de serment des membres de la Cour constitutionnelle. L'an 2020, le 21e jour du mois d'octobre, en présence du professeur docteur Désiré Cachemire Kolongole Eberande, directeur de cabinet AI du président de la République, chef de l'État, les personnes ci-après. 1. Membre de la Cour constitutionnelle, M. Kaluba Dibois Dieudonné, Madame Kalume Asengo Tcheussi Alphonsine, M. Kamulete Badibanga Dieudonné, nommé par l'ordonnance d'organisation judiciaire numéro 20 par 116 du 17 juillet 2020, portant nomination des membres de la Cour constitutionnelle, ont prêté serment dans la teneur suivante. Moi, je jure solennellement de remplir loyalement et fidèlement les fonctions de membre de la Cour constitutionnelle de la République démocratique du Congo, de les exercer en toute impartialité, dans le respect de la Constitution, de garder le secret des délibérations et des votes, de ne prendre aucune position publique, de ne donner aucune consultation à titre privé sur les questions relevant de la compétence de la Cour constitutionnelle et de n'entreprendre aucune activité mettant en cause l'indépendance, l'impartialité et la dignité de la Cour. Le président de la République, chef de l'État et magistrat suprême leur en a donné acte. En foi de quoi, il a été dressé le présent procès-verbal signé à Kinshasa par les membres de la Cour constitutionnelle, M. Kaluba Dibois Dieudonné, Mme Kalume Asengo Tcheussi Alphonsine, M. Kamulete Badibanga Dieudonné et le professeur Dr Désiré Cachemire Kolongele Eberande, directeur de cabinet AI. Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État et magistrat suprême, avec l'expression renouvelée de nos hommages les plus différents. Honorables députés et sénateurs, distingués membres du bureau du Conseil supérieur de la magistrature, Excellences, Mesdames et Messieurs, membres du gouvernement, Excellences, Messieurs, Mesdames, membres du corps diplomatique, Mesdames et Messieurs, en vos titres et qualités, nous voici arrivés au terme de cette cérémonie qui a concerné la présentation à la nation de trois nouveaux membres de la Cour constitutionnelle. Cérémonie au cours de laquelle ils ont prêté serment devant son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État et magistrat suprême, en présence de l'Assemblée nationale, le Sénat et le Conseil supérieur de la magistrature, représenté par son bureau. Permettez-moi, Monsieur le Président de la République, de remettre la parole au protocole d'État tout en vous remerciant. Gardez Debout Au centre Présentez Un Musique Fermez le bas. La cérémonie est terminée. Nous demandons à l'assistance de pouvoir saluer le départ de son Excellence, Monsieur le Président de la République. Affiche désormais complète. Les neuf membres sont là. La Cour peut désormais siéger sans problème. La cérémonie de prestation de serment a été présidée tout à l'heure devant le chef de l'État, le magistrat suprême, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Pour les téléspectateurs et puis nous, nous désannonçons. Twasakidila wetu Blaise Bokopia muula nkwasi wa Kanyinda tomboloka la dipa dimbela mutshinga bua kuvambuka boya mwana wa muula nkwasi wa Kanyinda wamuna mushindu wa kujikija ditshipa dia tshieleka divua ne tshia kutshipa bua lelu mbamane kuikala bamona mushindu wa kutshipa tshieleka kudi wetu Diakone Kaluba yeye muleka mu tshidimu tshia 1961 mamu Kalubwe Alphonsine wa ku luseka lua Manyema yeyo mukala mumona mushindu wa kujikija kamuleta badibanga wa mulupenda mwa kumona mushindu wa kutshipa tshieleka kumpala kua mfumu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mwanza nkongolo lukanda mvula wa mudimbi wa munu mushindu wa kuopesha bualu bua yeya ntshiopesha ndundu kuapa kua mudimi kuashala kua mudimina mutubamba se baya waya biwashala washadilambwa kwa leo totshisala mami mamboni. Matondo mingi Blaise Bokokia, molulu ya mwa ntango moke kasi etondi litomba linene. Milulu na biso mikomi na suka, bazuzi basato ya Cour constitutionnelle baruti bango kolapa ndaye obosi ya tata mokonzi ya ekolo, bakosala mosala na bango na kotosa mingi mpenza mobeko likonzi ya ekolo mpe ya kobomba sekele mpo na maye matali bongo maponomi. Diakone Kalubwa ye alapi ndaye ya ye liboso ya tata mokonzi ya ekolo. Mama Alphonsine ye mpe lokola alapi ndaye ya ye liboso ya tata mokonzi ya ekolo ete akosala mosala mwa ye. Ebongo Kalumete Badibanga Dieudonné ye mpe lokola alapi ndaye ya ye. Bango banso balapi ndaye ete ya solo bakosalela ekolo ya biso na se ya mibeko mpo ete etat de droit ezala mpo na moto nyonso, pamba te mobeko ezali mpo na moto nyonso, eponi moto te, eponi mozwi to mpe mobola te, kasi biso banso tozali na se ya mobeko mpo ete mboka etongama, mpo ete mboka ekende liboso, esengeli ete moko na moko ayeba kotosa mibeko ya mboka. Blaise Boko. Prestation de serment de nouveau juge de la Cour constitutionnelle actée par le magistrat suprême, le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. La Cour constitutionnelle, très chers téléspectateurs, affiche désormais complète et peut valablement siéger pour traiter des matières qui relèvent de ses compétences constitutionnelles pour la gouverne des uns et des autres. La Cour constitutionnelle et le juge électoral des élections présidentielles et législatives nationales en République démocratique du Congo. Le regard sont donc tournés vers la Commission électorale nationale indépendante pour la désignation de ses animateurs ainsi que la révisitation des textes qui régissent la centrale électorale dans notre pays. Et le souhait le plus ardent est de voir les patriotes, compatriotes congolais et même les politiques mettre de côté ce qui les divise et regarder, privilégier l'intérêt supérieur de la nation. Vous avez certainement, vous étiez des milliers et de par le monde à suivre cette importante cérémonie de prestation de serment des nouveaux juges de la Cour constitutionnelle, présidée par le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, magistrat suprême ici au Palais du Peuple. La RTNC, nous ne cesserons jamais à se le dire, chaîne de grands événements. y apporter une plus-value grâce à la mobilisation de sa logistique et de son personnel dévoué entièrement au service de la nation sous la houlette du directeur général Ernest Ilunga, Kabila Ilunga. Merci à toute l'équipe technique ici présente au Palais du Peuple. Balobi awa na States evenement no nyonso soki olingi ereusir ekende liboso mokili mobimba bamona yango soki oluki John Image te oechoue wana lala.